Mae fy nghysylltiad i ar chwarel yn mynd yn ôl dros dair cenhedlaeth. Daeth y hen daid, Owen Davies, drosodd o Sir Fôn tua 186 dim i weithio yn y chwarel fel sair maen i ddechrau ac roedd o'n byw yn y barracks am ychydig. Mae'n debyg na fodd ar ei adeiladu y bont yma sy'n rhwng chwarel Fifian a'r ysbyty yn 1886. Roedd o a'i ddau fab yn gweithio yn y chwarel yn ôl cyfrifiad 1901 ac yn byw yn Pentre Castell. Gweithiodd yn haid Robert Owen Davies, un o'r meibion, yn y chwarel nes iddo ymddeol tua 1946. Aeth y mab arall i De Africa a gwneud ei arian yn chwilio am air yno. Ar ddiwedd yr ail ryfel byd, daeth yn had i Llanberis. Roedd yn enedigol o'r exam, ac ar ôl priodi Hilda Wyn, cafodd waith yn y chwarel yn 1946. Cymro di Gymraeg oedd o, ond buan iawn y dysgodd yr iaith yn drwyadl. Yn naturiol, Bob Wrecsam neu Robin Wrecsam oedd o i bawb. Erbyn hyn, roedd y teulu yn byw yn 5 feinol cottages. Un peth sydd yn sefyll allan i mi yw balchder y chwarelwr. I ddechrau, roedd yn bwysig cael addysg dda. Mi ddaru fy mam a'i brawd basio'r scholarship a mynd i ysgol Bryn Refail. Ond roedd rhaid i mam adael yn 15 oed oherwydd amgylchiadau teuluol. Aeth ei mam yn wael a rhaid oedd iddi adael i gael rhywun i ofalu amdani. Mae gennyf atgofion plentyndod hapus iawn. Er ein bod yn bedair o ferched, chyfon ni ddim cam. Allai fy nhad ddim fod yn ennill cyflog mawr, ond cawsom wersi piano, canu, mynd i lan granog a glan llyn ac chrwydro efo'r cor, a chario ymlaen efo'n haddysg a mynd i'r coleg. Roeddwn ni yn cael pob cefnogaeth i gario ymlaen gyda fy addysg, ac mae fy nyled yn fawr i chwarelwr diwylliedig arall o'r stryd, y diweddar Alan Roberts. Gwyr pawb wrth gwrs fel y llwyddodd y chwarelwyr yn yr han yma o Llanberis i brynu eu tai yn 1958 trwy garedigrwydd Sir Mike. Gweithiodd yn had yn y chwarel hyd y diwedd. Allai i ddim cofio fawr o dristwch yn yr ardal. Roedd yn amlwg fod y chwarel am gau. Yn 1969 roedd fy chwaer a minnau yn trefnu ein priodasau ac yn naturiol yn poeni am y gost i'n rhieni. Geiriau mam a dad oedd ewch ymlaen i drefnu y briodas da chisio. Mi ddaw y pres o rywle. Fe gafodd y ddwy ohonom ein dymuniad, gwahodd ein teuluodd a'n ffrindiau. Flynyddoedd yn ddiweddarach sylweddolais i'r arian i'r ddwy briodas ddod o'r arian redundancy gafodd yn had ar ôl gorffen. Y balchder eto.